Meni seyir etken kişilerge merabalar. Bugünki seyahatımız meraqlı bir yerde keçecek. Aslında menim köyümden uzaq degil, mına menim köyüm. Biz ise mına bu bayırnıñ o bir tarafına ketemiz. Köyümizniñ adı Aqmelezdir. Ve aslında maña bu ad pek meraqlı keldi ve men internetke kirip araştırdım ve meraqlı malümatlar taptım. Yani bir versiyağa köre Aqmelez sözü eski yunancadan kele. Ekinci variantqa köre bu qırımtatar tilinden alınğan bir isim, yani aq, melez, eki sözden ibaret olğan bir ad. Amma ne ise men birinci versiyağa daa çoq inanam. Ne içün deseñiz, çünki evel-ezelden bu köyniñ nüfusu yunanlardan edi. Ve aslında biz bugün ketken yerimiz de eski yunan mezarlığıdır. Bu taraftan ise uzaqta Qara deñizni köre bilesiñiz. Selâm saña, Qara deñiz! Mına, bayırnıñ tam töpesinde böyle bir baştaş yerleşe. Mında körseñiz, mına mında bir haç bar. Üstünden de acayip bir resimleri bar. Yazıtları körünmey, amma böyle. Ayt bir şeyler, Eskender ağa. Meni, meni bugün çıqardı. Qayda çıqardıñ? Bilmeyim, bir yaqqa çıqardı. Mına böyle bir baştaşnı taptıq. Mında da hacı körüne, haç. Tübünden de acayip bir resim, tögerek ve mına böyle eki çizgisi bar. Tübünden ise yazıtılar kete. Amma oqumağa bayağı qıyındır. Daa bir dane baştaşnı taptıq. Üstünde haç, tübünden ise yazıtları olmağa kerek, amma olar yahşı saqlanıp qalmadı. Mında ise tarihı da yazıla, 1791 senesi, 1791. Amma qalğan yazıtları pek böyle yaramay şekilde saqlandı. Söz kelimi, ana şu eski yunan mezarlıqnıñ yanında, mına, musulman mezarlığı yerleşe. Yani, demege isteyim ki, Qırım o qadar acayip bir yer, mında türlü-türlü milletler biri-birisinen yan-yanaşa yaşay. Ve Noman Çelebicihannıñ sözlerini hatırlatmağa isteyim. Endi dos-doğru, dürüst-dürüst aytıp olamam, amma manası böyle, yani Qırımda yaşağan er bir millet ayrı bir çiçek kibi ve bizim vazifemiz bu çiçeklerden güzel, dülber bir güldeste yaratmaqtır. Videomı seyir etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Paylaşıñız, belki birevlerge meraqlı olğandır. Kelecek seyahatlarda körüşkence!